Wel, den e dianan aki team di Trend Alert ta literalmente tur caminda. Y ta parce cu un campaña no ta suficiente pa e viewers di e show aki. Wel, AME Tessa Peter tabata cerca coleganan di Cool FM su morning show, cu Glendeline, Indro, Bekrek y Alex, pa conta mas di kico por spera di nan den e dianan venidero. Mesun trempan cu e crew di Cool FM su morning show ta den aire cu nan transmision, e ekipo di Trend Alert ta riba pia cu nan produccion y promocion. Un paar hier te BCC. Dus op een gegeven moment moet realiseren dat het ligt niet aan hun, het ligt aan jouw Facebook. E meta ta simpel: reparti Coolie Cups na fanaticonan di Trend Alert su Facebook page. Un campaña cu a inicia fin di januari y awor ta drentando su ultimo fase, pero cu su debido culminacion. Y einan ta caminda cu e coleganan di prensa na radio emisora a pone schouder bou di e proyecto. Ta di spera cu e hostnan femenino, esta Glendeline Maduro y Larissa Bermudez, ta fanaticonan di Trend. Pero Tessa no ta sorprendi cu Big Rick, Indro Kelkboom y Alex Ponson, hende hombernan den studio, ta hopi entusiasma cu e premionan di e campaña. After all, 5 caha di Heineken, 5 boter di Old Parr, 5 boter di Captain Morgan Rum y 5 caha di Pepsi ta suficiente pa celebra parada grandi cu hopi amigo. Search list. Okay. I go figure. Mi no sa con e pasa. Cu mi ta un dilema cu no por nos den Aunke cu Trend Alert na Papiamento, e oyentenan di Fresh FM di abla hulandes tambe ta gusta haya nan dosis semanal di Trend, cuminsando cu Rico Rijk y Sabine van den Berg. Tur dos Facebook fans di Trend Alert y cu liña na awa pa gana premio grandi dia 27 di februari. Well, en realidad, Trend Alert ta sorprende nos hasta como colega aki den ATV cu cada oferta special cu nan ta lansa den ultimo siman aki pa nan viewers y fans. Y si abo ainda no ta un di esunnan cu a like e page, cara bon. Corda haciele awor cu nan pasobra bo no sa kico bo ta perdiendo. Hasta Suri a saca portret cu Coolie Cup. No so cu esey. Ok. Dus ya bo sa, e campaña aki nan, core, bay like e page, pa bo tambe ta den. Asina mes, tin hopi premio atractivo. Sigur cu si.